Машина ньӧбӧмысь сьӧм бергӧдӧм, биару нюжӧдігӧн отсӧг, техникум да колледжъясын челядьӧс велӧдӧмысь компенсация. И тайӧ сӧмын ӧткымын отсӧг, мый сетӧ республика уна челядя семьяяслы. Эм нӧшта на уна личӧд да вештӧдъяс. Казьтышта, неважӧн странаса президент шуис: уна челядь чӧжтӧм нормаӧн. Водзӧ кыв сета Павел Королёвлы. 6 час рыт. Пекачьяслӧн семья чукӧртчис пызан сайын. Анна да Павел быдтӧны куим нылӧс. Чай юиг моз найӧ висьталӧны, кыдзи колис луныс. Школа, кружок да секцияяс. А нӧшта на мам-паплы колӧ отсыштны. Нывъяслӧн уджыс тырмымӧн. А нӧшта семья дасьтысьӧ вуджны выль оланінӧ. В текущем году мы, конечно, расширяемся, имеется в виду, улучшаем жилищные условия благодаря государственной поддержке семейной ипотеки. Таво ми паськӧдчам, канму отсӧгӧн босьтім семейнӧй ипотека. Удитім дасьтыны став колана документсӧ, мед кӧть и банкын ёна ковмис ноксьыны. Ӧні патерасӧ дзоньталӧны, кӧсйим вуджны выль воӧдз. Но, буракӧ, ковмас локтан вося январын нин. Кыдзи уна челядя семья, Павел да Анна вӧдитчӧны коммунальнӧй могмӧс да детсадйысь мынтысигӧн личӧдъясӧн. Бергӧдӧны автобусӧн школаӧ ветлӧдлӧмысь сьӧмсӧ. Кыдзи висьталӧ Павел, бур, мый локтан восӧ сиасны буретш семьялы. Ӧд уна челядя семьялы отсасьӧм боксянь эм уна на тырмытӧмтор. Шуам, школаын дон босьттӧг вердӧны сӧмын витӧд классӧдз, а босьтны канмусянь му оз на быдӧн вермы. Покритикую муниципалитет наш. У нас нормативка ограничивает жилплощади. Чирышта неуна миян муниципалитетнымӧс, ӧні индӧма торъя норматив, мый серти видзӧдӧны, ёна ыджыд патераыс уна челядя семьяяслӧн. Ми лыдпасъяс серти ог лӧсялӧй, важ оланін ыджыд вӧлі. Та вӧсна му юкӧн миянлы оз сетны. Мӧвп серти семьялӧн во отсалас бырӧдны татшӧм тырмытӧмторъяс, вӧчас ставсӧ, медым том семьяяс эз повны лӧсьӧдны уна кагаӧс. 2008-ӧд восӧ сьылісны нин семьялы. И сэки чужис сымында кага, мыйтӧм эз вӧвлы кольӧм нэмся 91-ӧд восянь. Павел Королёв, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.